Se hi le ku dyeni n'wananga hi dzumbi. Mi ta ze mi hi lumbeta ku yiva na to tihomu n'wananga, hi ku a ni ro xa hi ya dya kahle, ro xa hi ya dya kahle. A ku na la nga tshama dya kahle hi mali yo tala yo yiva, hi ku mali yo yiva n'wananga i deal yi di envelope. Se hina n'wananga wo swi famba kunene, wa swi vona swijuzajuza leswi. Loko ho nwisa n'wana wa wena xi nga tlela xi ti rhundela ni vana lava vo tibela mati, ha swi folafolini swilo. Hambi nkosini wa xifumi ko lova MEC n'wananga, menyu wo ta hi nge wu kumi, a va bayizeli kona n'wananga. Mi ta helela kwele ka ti-serving spoon letiya va rhangaka va ti sula hi nceka before ku dyiwa. A hi fambi hi ri hexe na hi tinghwenda, a hi hlawulangi ku hanya hi ri wexe, hina hi ti hlawulele ku hanya na vanhu va xisati lava twisisaka ku mali yo fanele yi dyiwa. Wo vula yini ya kuma munhu wo tlanga switokofela ku sikiwa la kaya, teke mali a ni ka tichomi sis.